record. It's King of Jamaica show. I think today is 29 a June, but some of the time I don't know which day. I mean, some man have a 9,000 sitting at the one time. 29 of June, and mi a seh, mi a mek sure record mi show, because when yuh seh a one bad word too tough, TikTok man dem cut yuh off and cut down yuh live. If yuh have 10 people, it a go turn inna one with one bad word. But if yuh record 10 bad word, yuh can send out 10 message out deh, 10 video with 10 different bad word, 10,000 time, and it get views. But seh dat one bad word one time pon di live, big up di five pon di live, turning into six. And dem number deh, yuh know, it grow and grow and grow, and yuh seh some likkle shit weh dem nuh like. Yes, all a word deh shit. All good a dat. Mi nuh put no parental control. I'm trying to control myself. King of Jamaica show. We have the top 10 news item. Big, a nuh news item, I mean the top 10 tune dem. The top 10 hit tune pon YouTube, Jamaican style. Mi have dem. Unu nuh know dem. Unu nuh know because unu nah do no research. Unu just siddung and a skim tune and sit deh and unu buck mi and a watch mi for 1, 2 minutes and skim go watch one another somebody 2 more minutes. Mi know dat unu a do. Mi cyaan do dat, yuh know. Mi haffi organize my thing fi talk bout it the right way good. So dat mi deh yah a do now. Wait, I'm going into downloads. One a di thing weh unu haffi go inna downloads for is Germany. Yo, hear mi now, unu tek down di German flag dem. All di bloodclaat people dem weh have up deh, tek down di whole heap a German flag dem weh mi see a fly all bout a Jamaica. Please and thank unu. Please, it's really only, really and truly, I already mek di decree that is only Jamaica. Hear mi now, Panda, yuh cyaan stay yah so, mi a tell yuh, yuh know. It's only Jamaican flag should fly in Jamaica during this World Cup season. The only reason why I give dat, we nah give unu no bly. Mi did a go seh give unu a bly. What we really waan give wiself is motivation to go to the next World Cup. Mi nuh like fi a cheer fi another side. I think a Netherlands and Morocco deh now. Brazil a do dem thing, but Germany out. Jamaica big up Germany, France, Brazil. A dem name dem mi hear call hard, yuh know. So good. Germany, tek down. Snatcha, short man up a bar up a Mountain View, number 60. Number 60 Mountain View. I'm asking unu tek down. Big up Dorothy, woulda seh Dorothy Cunningham, big actress. Yo, mi turn big actor, yuh know, unu nuh know. King Naya, the farmer from Riversdale, Saint Catherine, is big actor now inna big show name Possession. It name, unu cyaan even see it. Unu likkle local people, cause it nah deh pon TikTok. Cause anybody weh deh pon TikTok now is a TikToker, yuh know. A just TikTok unu deal with because big, big World Cup match a play now. So anybody weh a watch mi, unu is not a World Cup fan. And the fact seh mi deh yah a talk di things dem, meaning a nuh world. Mi never a show no World Cup. Mi a nuh World Cup fan. Blame Mama Valley fi dat. We waan count down di, wait, we soon go inna dat. A whole heap a thing, yo, shh. A whole heap a thing we haffi blame Mama Valley for over time. Unu will know dem likkle by likkle. It's madman weh produce. Di madman dem inna Jamaica. When mi seh mad, mi mean all a di mad dem. Madman weh a sing fuckery tune pan careful now, because dem will cut down yuh life. Madman weh a sleep pan roadside. Madman weh a unalive dem woman. Nice, yuh a catch yuh TikTok style now. Yuh cyaan seh all out dat mi fi seh dat neat. A dem likkle thing dem mi do and dem cut off mi life. Wait, man. Di tune dem now weh top 10 and top wara wara. Mi never did bloodclaat line dem out, yuh know. Mi never did line dem out, but wait. Play one fool fool one first. Dat one, dat one, dat one. Play one fool fool one. We a play one fool fool tune weh deh inna di top 10 countdown. Jamaican TikTok. A wait, not TikTok, a YouTube. Jamaican YouTube hit dem. Type in a word deh now. Dat word deh yuh did type inna di count. See it deh? Raatid, it nuh Bluetooth yet. Nuh Bluetooth is sitting yet, yuh know. I mean, mi turn off di Bluetooth and mi haffi turn it on back. It a go tell yuh one bag a shit before it play di tune dem. But mi have one bag a shit fi talk before mi play di tune dem anyway, because we done tell unu already seh di work, di Germany business, it done now, yeah. This man, one bag a man weh a hype up Germany and unu nuh know one word inna German. Di only germ a di germs dem. Di germs dem weh some a unu a catch out there is di only nearest to Germany weh unu a go. Come and press connect pon this. So we want unu just tek down dem flag dem now, like how Germany get knock out a di World Cup. We want di man dem who a support Germany tek down di German flag dem. Dem germs deh weh unu a catch some a di time like dem sitting here. Valiant tune. Di top 10 TikTok tune dem. A nuh TikTok, YouTube. Why mi so used to di blasted TikTok business? I don't know what number this is, yuh know. Valiant, woy. Raatid. 8.9 million views in 2 months. Wait, wait, wait. Wait, man, mi nuh know. We probably never fi play dat one deh first because mi never prepare myself good, man. Mi never know seh a so much views dat deh sitting deh get. Mi nuh know if a pay Genius a pay fi sitting dem come out, yuh know. Wait, man, wait, Naya, man. Find one with low number. Yuh a go find one with di lowest number. So we see 4.2 million, 5.2 million, a nuh dem deh. 8 million, another one weh a seh 8 million. A weh di bloodclaat? Hold on, man, wi want low number. 877,000. One low, low number deh deh yah. Wait, man, 1.3 million, all dat sound low, yuh know, inna 8 million bracket. 449,000 views. Oh, but a inna 12 day. Eh? A inna 12 day. Wait deh, man. Play it now, yah. Play it now, yah. Play it. Play it. But mi never waan play dis yet. Mi never waan play dis yet, yuh know. Wait, man. Mi never waan play dis yet, yuh know, but wi a go haffi play it. Wi nah talk di name a di artist still. Wi going right. Alright. Come in. Da bredda yah deh a prison. Jail. Dem soon dip him. Hold on, dem soon dip. Unu soon see him. Him weh wi a play yah now. Come in. Mi nuh know di tune. Mi just a hear it fi first time, mi a unu. Live your truth. If yuh rich, yuh rich. If yuh don't rich, it name Choppa Lesson. Squash. Skybad. Remember yuh a born, huh? First time hear it. Believe in myself, and if mi tell myself seh mi a go do something, mi a go do it. Yeah. Mi tell myself seh mi a go buy a big gyal shine. Mi do it, yeah. If mi tell myself seh mi can fly, mi can fly. Alright, wait now. Play it now, play it now. Believe. Mi tell myself seh mi a go fuck 20 gyal for the month. It happen less than a week. Mi tell myself seh mi a go book a skull from Tennessee and drop the dirty Jeep. I can, you can. Wait, man, wait. I never gonna play this first, yuh know. Hear this, hear this. Yeah, man, wi big up di Jamaica Labour Party and Joe Less dem without hesitance, because wi nuh fight against latchie scam. Remember that that is remittance. Remember, di reason why white man own all a di wealth inna di world a because dem used to slave and rape your grand. Play back, wait, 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 wait. A weh him name? A weh him name again? Weh di bloodclaat bredda yah name again? Mi nuh memba him name. Who memba him? Who know him? Who know him? Mi a tell yuh him name. A sitten a nuh Idol Boss or a, weh him name again, man? Bloodclaat, mi man, mi nuh put in di man name, my man. But hear weh him a seh. Hear weh him a seh. I don't waan unu tek di first line too serious, yuh know, because him a big up Andrew Holness and Jamaica Labour Party government. I don't know why, bro. I don't know why him doing that. But, hold on, narrow down di screen, narrow. Nah, yeah. Narrow down di screen and then come down yah so wid it. A so? Yuh nuh can bring it down yah so. Play him, play him now, yeah, play him, play him. Party and Joe Less dem without hesitance, because wi nuh fight against latchie scam. Remember that that is remittance. Remember, di reason why white man own all a di wealth inna di world a because dem used to slave and rape your granny. Bang di line without apology. Fi every whip pon yuh great granny back, a brand new whip supposed to skate pon di block, my friend. Zeen, yuh haffi deceive fi receive. Yuh haffi mislead fi lead. Di youth dem a call centre, get di number dem and put dem up inna leads. Zeen, and call dem and collect land tax weh yuh nuh respond for. Play back, play back, play back, play back. Wait. Yeah, man. Play back, King, now. Yuh know, hear weh di man a seh? It's wearing Choppa class. Hold on. Wi a go teach. Wearing Choppa class. I'm gonna tell unu how fi chop. Wait, man, wait. I'm gonna tell unu how fi chop. First, go on inna di hardware, go buy a bumboclaat file. Big up di Jamaica Labour Party. Chop mi a machete and get to work. Wi have some hills over Riversdale. Clear dat door, hold on. Remember, di reason why white man own all a di wealth inna di world a because dem used to slave and rape your granny. Bang di line without apology. Fi every whip pon yuh great granny back, a brand new whip supposed to skate pon di block, my friend. Zeen, yuh haffi deceive fi receive. Yuh haffi mislead fi lead. Di youth dem a call centre, get di number dem and put dem up inna leads. Zeen, and call dem and collect land tax weh yuh nuh respond for. Call dem and sell dem pension package and tek 20% a di value and promise dem 80%. Call dem and promise dem 5 million and collect 7%. Fi bumboclaat processing fee weh not included inna taxes, 'cause yuh only responsible fi deduct taxes. Bang line boy, bang line girl. Remember di work. Live your truth. If yuh rich, yuh rich. If yuh don't rich, have patience. Wearing Choppa class. Di principal of di Choppa School, King Naya, is here. I mek a bloodclaat chop dem. Play yuh. Get up. What? Yuh chop and dem soon send dem home, but gwaan play. Believe inna myself, and if mi tell myself seh mi a go do something, mi a go do it. Yeah. Mi tell myself seh mi a go buy a big gyal shine. Mi do it, yeah. If mi tell myself seh mi can fly, mi can fly. Fi real. But a faith and strong mind. Believe. Mi tell myself seh mi a go fuck 20 gyal for di month. It happen less than a week. Mi tell myself seh mi a go book a skull from Tennessee and drop it dirty Jeep. I can, you can, leads and phone and voice and twang. I can, you can, leads and phone and voice and twang. Chop up di dirty, rub up inna mi hand, dem seh mi lucky. Candle a blaze, skull soft like putty. Burn shitty food and fast, mi a flush it. Chain dem full a ice, bro, and a slushy. Money mek mi fuck any gyal a do mi ugly. Stinking rich, gun full a duppy. So anyway di don go, yuh know mi haffi tuck it. Alright, that's response fi Squash Skybad, 449,000. This a 877,000. A bredda name Diane. Mi nuh too know him. Diane. Di tune name The Little Thing. Yeah, life's been feeling heavy lately. Some days I'm unsure. Wait, first of all, shh. Hold on. Oh my, praise the Lord. Hallelujah, church. Praise the Lord. Shall we praise the Lord? Shall we praise the Lord, church? Because what a joyous thing the Lord has brought upon us. Bringing a nice, calm, nice likkle mellow tune in the countdown here. I don't know how this bredda reach here. Diani, mi barely, mi hear him name every now and again. It sound like a gyal name weh dem put sitten pon weh mek it sound more gyalish. Eh, Diane, Diane. A so Diani name sound. But the man have 877,000 views in 3 months. Now, I don't know how him reach, or how yuh hear now seh him have, him deh. Mi nuh know how him reach inna da top 10 yah, but a God send him. Father God send some people some a di time, eh? Thank God him send King Naya to be the king of Jamaica. We're counting down the top 10 YouTube, Jamaican YouTube tune dem, the baddest, hottest tune dem. It's not all chopper. Hear a man, him not chopping. Him name Diani. It's about the little things. Yeah, life's been feeling heavy lately. Some days I'm unsure how to feel. We had everything, I'm grateful. Yet somehow it all feels unreal. Wishing for some things I never noticed. Things that used to slip right past me. Funny how the world can shift in seconds. Change the way we see our journey. We chase the fast cars, the big dreams, the next thing. Thinking that it's all we need. True, man. But when the noise fades and the lights dim, the truth gets easier to see. Funny how the little things are the biggest things to me. All right. Quiet night for midnight talk. Now, yuh nuh see the man swing the pendulum way to the nether side. Yuh nuh see we did a bang line a while ago and the man a show yuh seh, don't bang no line fi no big things. Be appreciative of the small things in your life. These things you don't have to pay for. Dem seh freedom is free. A so, and about freedom. There's something about things and free. Yeah, the good things, the best things in life are free. Good. That's how we need to send. Now, yuh record now, yeah? The best things in life are free. God know, man. Oh my God. Diani, we a big up yuh. Christopher Martin, him have a tune pon it too. His name, you don't have to ask. 1 million views in 4 weeks, 4 months, 4 weeks. Child, dem views are no views, Chris Martin. You say you wanna ask me something. But thank God to another man. A nuh chop alone pon the top 10. YouTube countdown, top 10 tune dem we bang. You don't have to ask me if I love you, I do. Christopher Martin. Oh God, man. Praise him. Don't have to ask if what I'm saying is Sing, youth. It's true. There's not a day that You don't have to ask. For you, my boo. 1 million view in sometime, I don't know, but 1 million view and no view, Chris Martin, I know you reach pan, but tune bad. Baby, I loved you from high school. From dem time deh inna my heart. Long time. You never believe we turn out this way, but I knew it from the start. I loved you from the first time I saw you. You took over my thoughts. Wow. And it has been that way since that day. And it will be that way till death do us part. You don't have to ask me if I love you. I do. I do. I do. All right. Don't have to ask if what I'm saying is true. It's true. All right, Christopher Martin, we a big him up. Mi a play another tune from the youth, just through we a segue inna something. And we have to be that tune a bad. This is a different whole part. I endorse this song. Oh God, pull up, pull up, pull up. We're not going nowhere, pull up. Pull up.